Mawa bwino walero lachisanu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kunoko MBC. Muli ndine Yvonne Tamanda Poya. Poyamba na image yake. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya walangiza kuti adziwulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Nyumba ya malamulo yapititsa bilu yokhudza chiyankhulo cha nyumba ya malamulo ku komiti yona za malamulo kuti ayiunike. Ndipo mlembi wakale wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba wagona masiku awiri mchitokosi cha polisi. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya awalangiza kuti adziwulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wanena izi pamene amakhazikitsa ndondomeko yogawira chakudya anthu omwe akusowekera chakudya boma la Lilongwe ndi Mchinji kuyambira mwezi wa Oktoba mpaka March chaka chamawa. Dr. Ansah achenjeza onse olandira thandizoli kuti akapezeka akugulitsa katundu yemwe akulandirayo adzamangidwa. Zambiri mulipotiri. Kukhazikitsidwa kwa ntchito yogawa chakudya m'boma la Nchewu ndi mbali imodzi yofikira anthu ovutikitsitsa ndi chakudya makamaka amene akhuzidwa kwambiri kamba ka mavuto ang'amba, madzi osefukira kapena kukwera mitengo kwa katundu pansika. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Justice Dr. Jane Ansah wati ndondomeko yopereka chakudyayi ithandizira kuchepetsa vuto la chakudya mdziko muno. Pajatidamba a president athu amene makuti salola kuti munthu wina afe ndi njala. Ndiye pali manja ambiri Malawi monse muno okwanira kupitirira 4 miliyoni anthu amene ali pa chiopsezo chosowa chakudya. Ndi chifukwa chake lero tabwera kuno kudzapereka kwa anthu amene ali pa chiopsezopo kuti alandire chakudya. Chakudya ichi alandira kuchokera pano mpaka mwezi wa Marichi. Ndipo mmodzi mwa anthu opindula ndi ndondomekoyi a Fignes Machira wayamikira boma kamba ka ntchitoyi ponena kuti ithandiza anthu omwe sangakwanitse kupeza chakudya pawokha. Ntchito yogawa chakudya imene ilithandiza kuti ithandizire monga ine ndimalera ana amasiye palibe thandizo limene ndimalandira anzanga amandira mtukula koma ine ndimapita kukaita ganyu kukalimitsa ndalama kumalipira ana sukulu ndiye ndimapasa adzukulu mayi wawo palibe ndiye ndimalipira sukulu yanawo. Boma la Nchewu ndi limodzi mwa maboma 6 omwe apindula ndi ntchito yogawa chakudya mwa maboma 28 komwe boma likuyenera kugawa chakudya makamaka kwa anthu ovutikitsitsa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma layamikira mgwirizano wa Malawi-Scotland Partnership kamba kupititsa patsogolo ubale komanso ntchito zachitukuko pakati pa mayiko awiriwa. Mlembi wa mkulu wa boma Justin Saidi walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa pachaka wa bungweli. Nayo Olive Perry ndi nkhani yonse. Mgwirizano wa Malawi-Scotland Partnership MAZIP anawukhazikitsa mchaka cha 2005 ndipo cholinga chake akuti mwazina ndi kuthandizira kulumikizitsa mayiko a Malawi ndi Scotland pa ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano wa pachaka wa mgwirizanowu, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi anati kudzera mu mgwirizanowu dziko la Scotland limathandiza dziko la Malawi m'magawo maphunziro ndi umoyo mwa zina zomwe ati zathandizira kubweretsa kusintha m'miyoyo ya Malawi. Asaidi kenako anapempha mabungwe osiyanasiyana omwe akugwira ntchito ndi a Malawi-Scotland Partnership kuti aonetsetse kuti akutsata ndondomeko za chilungamo pofuna kukwaniritsa chitukuko. Nthawi zambiri support ngati imene imazera ku mabungwe osiyanasiyana tiwapempha kuti azigwira ntchito yawo moyenereka pasakhale kusokoneza makobiri koma ndalama zimene akupasidwa azigwirise moyenereka ncholinga choti atikhulupirire ndi kuti swatha kumati pasa zambiri. Mawu ake wapampando wa mgwirizanowu Afibi Chifungo anati ngakhale anakumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba ka kusintha kwa nyengo, iwo akwanitsabe ntchito zambiri
zikuluzikulu. Pamene tikukamba tsopano za zaka 20 ku Malawi kunoku tikusangalala kwambiri chifukwa cha ubale umene ife ngati Malawi tapangapo phindu makamaka pa nkhani ya kulumikizana. Taonapo posachedwa apa tinaona First Minister kuchoka ku Scotland kubwera kuno ku Malawi Oktoba yemwe 2025 yomwe andi umene kusonyeza ubale pakati pathu andi mbuyo mutakhalanso tikuona kuti ma president akuno ku Malawi akunyamuka kupitaso kuchani kupitaso ku Scotland. Mutenga wake omwe anatumiza pakanema nduna yayikulu ya ku Scotland a John Sweeney anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi magawo osiyanasiyana. Mgwirizano wa Malawi Scotland wakhazikitsanso ndondomeko ya ntchito za chitukuko ya zaka zisanu zikubwerazi. Msonkhano wa pachakawu unachitika pamutu wakuti zaka 20 za dziko la Scotland m'Malawi, tsogolo la dongosolo la aliyense. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma lasankha akuluakulu ena oyendetsa kampani komanso mabungwe ya boma. Mlinga ndi chikalata chomwe mlembi wa mkulu wa boma watulutsa lero a Justin Saidi, mabungwewa ndi Pharmacy and Medicine Regulatory, Malawi College of Health Sciences, Malawi Blood Transfusion Services, Central Medical Stores Trust, Medical Council komanso Nurses and Midwives Council of Malawi. Wapampando watsopano wa Pharmacy and Medicine Regulatory Authority ndi a Charlotte Misoya. Membala abungweli ali motere. Pepani amenewa akhale mamembala abungweli. Pali Professor Adamson Muhula, Cecilia Tembo, Patrick Gwedeza, Dr. Wachimota Phiri, Dr. Patrick Chikungwa, Kenneth Lipato, Elos Lodzeni komanso Mai Ruth Kasalika. Anthu ndikuphatikizapo mlembi wa zaumoyo komanso mlembi woyang'anira kampani za boma. Malawi College of Health Sciences opampando wake ndi Andrew Gunda ndipo wachiri wake ndi Mbusa Charles Mawaya. Mamembala atsopano ali motere: Martha Makwero, Council Luciano Michaelis, Dr. Albert Mwafongo, Rose Kapaizi, Dr. John Mponda ndi Chance Kamba. Mamembala ena ndi mlembi wa zaumoyo ndi ukhondo, mlembi wa maphunziro ndi mlembi wa zachuma. Bodi ya Malawi Blood Transfusion Services MBTS ili motere: Dr. Grace Chiudzu ndi wapampando wa MBTS ndipo mamembala awo ndi awa: Dr. Yohane Mlombe, Dr. Precious Makondi, Dr. Mercy Mkandawire, Hilarious Nampota, Sheikh Faiza Kasam, Council Barton Muhango ndi Mbusa Chimwemwe Mtuwa. Mlembi wa zaumoyo ndi mlembi wa mkulu wa Malawi Red Cross Society alinso mu komiti iyi. Akuluakulu aku Central Medical Stores Trust ndi awa: Ambaluso Banda, Elbe Chienda, Dr. Patrick Kamalo, Atadala Hamisi, Avuso Tembo ndi Dr. Kelita Kamoyo, Dr. Philos Bonongwe ndi Ahape Makala. Komiti ya akuluakulu yoyendetsa ntchito za Medical Council of Malawi ili motere: wapampando ndi Dr. Thandi Mabedi ndipo mamembala awo ndi Dr. Kondwani Kawaza, Dr. Agnes Moses, Dr. Jesse Namalika, Dr. Peter Chimimba, Dr. Gladys Gadama, Green Mwamondwe, Solomon Chomba, Philip Chilemba ndi Silas Mkandawire. Ndipo pomaliza akuluakulu atsopano Nurses and Midwives Council of Malawi ali motere: wapampando ndi Dr. Martha Masamba ndipo mamembala awo ndi awa: Angela Chiocha, Professor Chris Kaponda, George Mkhoma, Mafunanse Longwe, Haj Dayton, Shouts Simeza komanso Dr. Chimwemwe Mula. Nyumba ya malamulo yavomereza bill yosintha lamulo loyendetsera ndondomeko ya ndalama za thumba la chitukuko cha Madera CDF kuti ikhale thumba lovomerezeka. Ndondomekoyi akavomereza kusinthako unduna wa zamalamulo okonza malamulo oyendetsera thumbali, kenaka aphungu akambirana kuti nyumba ya malamulo ikhazikitse ngati lamulo.
ndondomekoyi cholinga chake ndi kuyika malamulo amphamvu oyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha m'madera CDF komanso kuonetsetsa kuti zonse zokhudzana ndi thumbali zikuchitika poyera komanso ndalamazo sakuzisakaza. Padakali pano aphungu apempha komiti ya nyumba ya malamulo yona za malamulo kuti iwunike ndi kupereka tsogolo la pempho loti zokambirana mnyumbayi zizichitikanso mzilankhulo zina osati Chingerezi chokha. Phungu wa dera la kumpoto kwa mzinda wa Zomba Abesta Awali wapereka pempholi mnyumbayi kuchokera ku bungwe la SIDED komanso Lost History Foundation. Mabungwewa akufuna zokambirana mnyumbamu zizichitika muzilankhulo zosiyanasiyana zomwe anthu akhonza kumva ndi kutsatira zokambirana za aphungu mosavuta. Ndizoonadi kuti ndapereka petition chikalata chimene ndalandira kuchokera ku mabungwe amene akuyimirira anthu monga bungwe la SIDED komanso Lost History Foundation chimene anabweretsa pa 13 November chaka chino cha 2025. Chikalata chimenechi chikupempha nyumba ya malamulo kuti iganizire kuti pambali pa chilankhulo cha Chingerezi pakhalenso chilankhulo chathu cha makolo makamaka chilankhulo cha Chichewa chimene anthu ambiri kunja kwa amamva ngati njira imodzi yowapatsa mwayi Amalawi kuti azitha kutsatira bwino zokambirana za ku nyumba ya malamulo. Nkoyenera kuti anthu athe kumamva kuyolera mu chilankhulo chawo pambali pa chilankhulo cha Chizungu chimene anthu ambiri amene amatenga nawo mbali pa kuvota kutika ifeyo pa udindo tikamakambirana samamva. Nde kuti athe kumatsatira bwinobwino zokambirana zathu anapempha kuti tiganizirenso kuti tike chilankhulo chathu makamaka cha Chichewa kuti anthu azitha kutsatira zokambirana zathu nyumba ya malamulo. Ine ndikugwirizana nazo chifukwa chonena kuti anthu ambiri amene amatika pa mpando Chingerezi mwene chimakhala chovuta kuti amve. Chotero zimene timakambirana nyumbamo iwo zimakhala kuti zawadutsa. Powapatsa mwayi kuti iwonso athe kutsatira zokambirana zimene tikambirana nyumbamo ndikuona kuti nkofunikira kuti tionjezeredi chilankhulo pa zilankhulo zimene timayankhula nyumbamo makamaka chilankhulo cha Chingerezi chimene timayankhula. Izi ndikunena chifukwa choti mayiko ena otizungulira monga South Africa, Botswana, Lesotho komanso ku Tanzania nyumba zawo za malamulo pambali pa Chingerezi chimene amagwiritsa ntchito amagwiritsanso ntchito zilankhulo zimene anthu akoko amamva. Chotero ine ngati phungu wa Zomba City North inenso ndifuna ndigwirizane nawo pempholi kuti ngati nyumba ya malamulo tiganiziredi pempholi ndipo tione kuti tiwathandiza bwanji Amalawi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC nayinso mitu yake. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya walangiza kuti adziwulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Nyumba ya malamulo yapititsa bilu yokhudza chiyankhulo cha nyumba ya malamulo ku komiti yona za malamulo kuti ayiunike. Ndipo mlembi wakale wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba wagona masiku awiri mchitokosi cha polisi. Takulandiraniso nkhani zathu mawa uno tikupitiriza ndi nkhani yoti wachiwiri kwa nduna yona za chisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira wapempha anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kuti adzigwiritsa bwino ntchito ndalamazi yomwe akulandira ndi cholinga choti ithandizire kusintha miyoyo yawo. Angwira anena izi mdera la mfumu yayikulu Chiwere mboma la Dowa pomwe amayendera ntchito yolemba mayina a anthu mu ndondomekoyi. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mhango. Boma linakhazikitsa ndondomeko ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti manja omwe ndovutika achoke mu mphawi komanso kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndondomeko ya mtukula pakhomo ili maboma osiyanasiyana kuphatikizapo boma la Dowa. Poyankhula pomwe amayendera omwe akupindula ndi ndondomekoyi boma la Dowa, wachiwiri kwa nduna yona za chisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira ati ndokhutira ndi momwe manja akupindulira ndi ndondomekoyi. Angwira anonjezera kuti boma likuunikiranso zokweza ndalama ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti miyoyo ya mawanjawa itukuke. Anthu amene akupanga benefit kuno ali kwambiri ndi ndakhutira kwambiri ndi mmene ntchito ikuyendera kudowa kuno. Komanso ningofuna ndimuyamike president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika
amene akuyikapo chidwi kwambiri kuti mtukula pa khomo upite patsogolo. Komanso ngati kuunduna wanga tikayesesa kuti nambala ya anthu amene akupanga mtukula pa khomo ipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya boma la Dowa Andamiwe Msisya apempha undunawo kuti uwonjezere chiwerengero cha anthu omwe akulandira mtukula pa khomo ponena kuti manja ambiri mbomali ali pa umphawi. Iwo ati manja omwe ali pa umphawi 10 okha pa 100 aliwonse ndomwe akupindula ndi ndondomekoyi. Timafikira 10% yokha ya anthu ali kudowa kuno. Pamene tikaona anthu ovutika tikawerengera ndopitirira 10% ya population. Koma chifukwa chakuti malingana ndi mavuto a ndalama zimene timakhala nazo sitingakwanitse kufikira wina aliyense. Koma kukanakhala kotheka tikandakonda ikanakhala kuti nambala ya anthu opindula isakhale 10% koma tipitirireko apo kufika pena pochulukirapo. Mmodzi mwa opindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo akhumbize kachikumba ayamikira boma kamba ka ndondomekoyi ponena kuti ithandizira kutukula miyoyo yawo. Ineyo nambarere unilandira mtukula pa khomo panopa nikuthokoza chifukwa ndagulako ka mbuzi ndagulako ka nkhumba ndezi zinaona kuti zitapitilira wanthu ambiri tirani tirukuka. Boma la Dowa likufuna kufikira manja 19,000 omwe ndovutikitsitsa ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo. Padakali pano manja oposa 16,000 omwe ndovutikitsitsa ndomwe awalemba mukaundula wa ndondomekoyi mbomali. Madalitso Muhango, MBC, Dowa. Mlembi wakale wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba wagona masiku awiri mchitokosi cha polisi atakanika kuonekera ku bwalo la milandu dzulo. Azamba anawamanga lachitatu lapitali pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe ndipo awatsegulira mlandu oti anagwiritsa ntchito mphamvu za ofesi yake molakwika. Polankhula ndi MBC yomwe akuyimira Azamba pa mlandu a Ayuba James ati ngakhale kuti apolisi anawafunsa Azamba mafunso ndi nthambi ya polisi koma adzaonekera ku bwalo la milandu lero. A James avomereza kuti apolisi atenganso chilolezo ku bwalo la milandu kuti achite kafukufuku mu telefoni ya m'manja ya Azamba. Ayuba James akulongosola zambiri. Anangotionetsa ife kuti akatenga chilolezo ku koti kuti mwina aunike mu foni yawo koma pali zotsamwitsa zingapo zimene sizikupereka nzeru kwambiri pa malamulo mu chilolezo chimene chocho nde ifeso tinaonikira kuti zotsamwitsa zimene zozo nzoti zofunika kuziunikira mwina asanagwiritse ntchito chilolezo chimene chocho koma pakali panopa konseni yathu kwambiri nayo lina kuti munthu abwere ku koti liunikire ngati kuli kofunika kumusungabe kamene kumutulutsa pa belo kuti zina zonse zichitika after process imene itachitika chifani zimene malamulo amafuna. Mu chaka cha 2020 pamene chipani cha DPP chimatuluka mboma ngongole yomwe dziko lino lidali nalo ndi maiko komanso mabungwe inali pa 4 trillion kwacha. Koma patangotha zaka zisanu zokha mu ulamuliro wa chipani cha MCP ngongoleyi yakwera kuchoka pa 4 trillion kwacha nkufika pa 21.6 trillion kwacha. Izi zachititsa kuti ndalama zomwe boma limalipira ngati chiongola dzanja pa ngongoleyi zikwere kuchoka pa 250 billion kwacha nkufika pa 2.3 trillion kwacha. Izitu ndi theka la ndalama zomwe bungwe la Malawi Revenue Authority likuyenera kutolera zothandizira ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026. Mtolankhani wathu Trust Office akufufuza momwe kuchuluka kwa ngongoleyi kukusokonezera ntchito za chuma komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Mfundo yaikulu yomwe chipani cha DPP chinalowera mboma inali kukonza mavuto a zachuma omwe dziko lino lakhali kukumana nawo kwa zaka zapitazi monga kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa ndalama yakwacha komanso kuvuta kwa mafuta a galimoto. Ngakhale boma la DPP lasintha zinthu zina lilangolowa vuto lakukula kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo ndi maiko akunja komanso mabanki mdziko muno likuoneka kuti ndi vuto lomwe likusokonezabe kayendedwe kwa chuma komanso ndondomeko ya chuma yoyendetsera dziko lino. Ichi nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anadandaula za vutoli atakumana ndi akuluakulu a bungwe la International
International Monetary Fund IMF. Malinga ndi ripoti la African Development Bank la chaka chatha, dziko la Malawi likufunika kuwunikanso ngongole yake ndi maiko ena komanso mabanki kuti mfundo za ngongoleyi zifeweko, kamba kuti ati kupanda kutero dziko lino silikwanitsa kuchita ntchito zachitukuko. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati ali mchikhulupiriro choti zokambira zomwe akuchita ndi mabanki a mdziko muno komanso ena omwe anabwereketsa ndalama kuboma zibala zipatso. Amwanamveka atsindikanso kuti kubweretsa kwa misonkho ina kuthandizira kuchepetsa vuto la kuperewera kwa ndalama zoyendetsera ndondomeko ya chuma. Choyamba mwina tionesese kuti tikutolera ndalama zochulukirapo, so mataxi mitapanga ameza aja komanso ma revenue measures tapanga aja ncholenga choti mwina titolere ndalama zochulukirapo tichepese deficit, budget deficit mwiti nayo. Fati kama chepesa budget deficit ndiye kuti mwina tiyamba kutolera ko ndalama zomwe tingathe kuisaso ntchito, osati kungolipira masare okha kapena kulipira pension, komanso titagwisa ntchito ndalamazo kupanga za chitukuko. Ngakhala ayamikira boma kamba ka mfundo zomwe likutsata pobwezeretsa chuma cha dziko lino nchimake, mkulu wa bunge la Malawi Economic Justice Network Megin Abetha Phiri ati kukhwimitsa lamulo lomwe boma linayika kuti anthu mdziko muno asamatuluse miyala ya mtengo wapatali popanda kuikonza zili nkuthekera kuthandiza boma kutolera ndalama zochuluka. Pompano Megin tinayi ndi mkumano umene ukuonetsa kuti ngakhale bani yachitika koma zambiri zikuchitikabe, tidakaluzabe miyala ya mtengo wapatali, mailigo miners akubwerabe anthu opanda ziphaso kapena kuti ma certificate. So kuletsa kuja tikuyamikira, komano pachitike ntchito ina yokapereka kalondolondo kuti kodi zimene taletsazi zikuchitikadi. Koma poyankhopa pa nkhani, nduna za migodi Jean Mathanga ati boma liyamba kukhwimitsa lamulo loletsa kutulusa miyala ya mtengo wapatali posachedwa, ponena kuti izi zikufunika kuwaphunzitsa bwino anthu mdziko muno komanso kukonza njira zogwira nawo ntchito kuti aliyense apindule. Chifukwa Malawi muno tamana patsidwa chitetezo chogula golide ndi Reserve Bank yokha ndi mamiko basi, komana kumabwerera kumadzatani kumadzagula, ndamene akupangitsa kuti anthu athu apitirize kumatani kumakumba golide uja. Kwationa kuti kangwaletsa tisanapereke misika ife ndese zithandiza, ndiye tikakhala tayika mmagulu muja tipanga misika pafupi ndikumene akukumba golide uja, cholinga choti adzikumba golide uja kumagulitsa kwa kampani yawo ya ku Malawi kuno mamiko. Kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, kusowa kwa mafuta a galimoto, mwazina si mavuto oti angathe kwa kanthawi kochepa. Izi zikufunika kugwirana manja ngati dziko, monga kulipira misonkho moyenera, kuwunikanso ngongole yomwe dziko lino lili nalo mwachangu, komanso kuyeretsetsa kuti ntchito za migodi mdziko muno zikupindulira eni nthaka osati anthu obwera. Izi nzothandizira kuti boma lizitolera ndalama zochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Dziko lino likuyenera kuyika chidwi pa maphunziro akaganizidwe kangwiro kwa anthu ambiri kuti akwanitse kuthana ndi mavuto amaganizo odza kamba ka HIV ndi AIDS. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la AIDS Healthcare Foundation, a Davis Mwachumu, anena izi pamene nthambi zosiyanasiyana zikupitirira kukumbukira tsiku loganiza za HIV ndi AIDS pa dziko lonse. Beatrice Mwape wadza ndi ripotili. Malipoti amaonetsa kuti pali kulumikizana kwakukulu pa nkhani ya maganizo angwiro ndi kachirombo ka HIV komanso matenda a AIDS. Matenda akukhumudwa ndi nkhawa ati ndi ena mwa mavuto omwe akudza kamba kakusalana komanso kusowa kwa uthenga okwanira ndi zomwe zikuchititsa kuti anthu asamatsate ndondomeko za kachirombo ka HIV ndi matenda a AIDS. Kuphatikiza apo, izi akuti zikusokonezanso ntchito zolimbana ndi nthendayi, monga kuyezetsa ngakhalenso kutsata ndondomeko zodzisamalira anthu akapezeka ndi kachirombo ka HIV. Amicheo Musa akwachisapo ati kulephera kumvetsa ndi kutsata malangizo achipatala pa matendawa ndi zomwe zikusonkhezera vuto la maganizo angwiro. Anthu aja pakumapezeka zino zoti akamapita kuchipatala kuja kokayezesa
akumatha kumapita gulu kapena akumatha kumapita ndi chibwezi chawo osati mamuna ako wabanja ayi ndi mamuna chibwezi uja amakhala zino zoti akuuza zizake amene ojatu si wabwino amene ojatu ali ndi matenda zimene zonso si zabwinonso munthu umafunika zoti kuyezesa upite wekha kuti usakhale ndi manyazi fo ukapita ndi zako munthu umakhala ndi manyazi ndi anthu ambiri nkanisa apita kuyezesa. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la AIDS Healthcare Foundation Davis Mwachumu ati kachirombo ka HIV ndi matenda a AIDS zimakhudza kwambiri maganizo a munthu ndipo kusowa kwa ogwira ntchito othandiza maganizo angwiro mzipatala za boma ndi vuto lalikulu. Iyo ati mpofunika kuti boma lilembe anthu ogwira ntchitoyi ambiri kapena lipereke maphunzirowa kwa ogwira ntchito omwe alipo kale monga alangiza za umoyo kuti adzitha kuthandiza anthu mugawoli ndi kuchepetsa vutoli. Vuto limene lalikulu chifukwa choti mukapita mafacilities mwathu mukapeza kuti anthu opereka service imene ndiochepa ngati human resource komanso kuti mwina anthu amene ali trained omwe ma existing cadres amene ali trained kuti azipanga provide the service mwinanso ndiochepa. So ifeyo ngati organization ku mafacilities onse amene tikuthandiza timayikako munthu amene amapanga counseling amene ali professional counselor. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi yoona za chisamaliro cha anthu mboma la Lilongwe Askai Moroko avomereza kuti kusalana kukadalibe vuto lomwe likukhudza maganizo angwiro kwa anthu omwe ali ndi HIV ndi AIDS. Iwo ataonetsetsa kuti akupereka uthenga okwanira komanso kugwiritsa ntchito ndondomeko zolimbikitsa kupereka uthandizo la malingaliro angwiro mu njira zolimbana ndi HIV ndi AIDS. Ngati boma nthawi zambiri tiwetsanena kuti anthu amene wawa samasalidwe komanso ndipo anthu akakhawa azitha kukumana ndi psychosocial counselors amene amapezeka even mzipatala zazing'ono amapezeka ndithu kuti awathandizire kuti akapezeka ndi matenda a AIDS akutha kukhala motani kumalandiranso mwinaso mankhwala liponso mwa ndondomeko yake. Pakadali pano bungwe la AHF likulemba alangizi amaganizo angwiro omwe akugwira mzipatala za maboma a Lilongwe, Nchewu, Dedza komanso Nkhotakota. Mwazina alangiziwa akumapereka uthenga wa maganizo angwiro omwe kumawalimbikitsa anthu opezeka ndi kachilomboka kuvomereza kumwa mankhwala mwa ndondomeko ndi kusintha khalidwe mwazina. Chiyembekezo nchoti adindo ena ayikanso chidwi mugawoli ndi kuthandiza kulimbana ndi mavuto amaganizo angwiro okhudzana ndi HIV omwe akuti pakadali pano akuchulukira. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane na insomiti yake. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya walangiza kuti adziwulula za mchitidwe wachinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Nyumba ya malamulo yapititsa bilu yokhudza chiyankhulo cha nyumba ya malamulo ku komiti yoona za malamulo kuti ayiunike. Ndipo mlembi wakale wa ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Colin Zamba wagona masiku awiri mchitokosi cha polisi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Mukhale tsiku lopambana. Mwadzi wabwanji nonse mawa uno yafika sonthaja timakupatsani